Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ing, nomor 1 Ing. Buset dah, baru juga mulai nih udah nanya aja lu. Gua aja belum buka kertas ulangannya ini. Yaudah ya. Tapi kalau udah selesai kasih tahu gue ya, Ing. Woi, siapa yang bisik-bisik? Pokoknya kalau ada yang ketahuan nyontek, saya robek kertas ulangannya ya. Terus saya jemur di lapangan 2 hari. Buset, kejam amat ya. Ya, gimana nih ya? Gue nyonteknya. Permisi Pak, izin ke toilet Pak. Perut saya mules. Soalnya habis makan rujak cerme Pak. Ya udah, jangan lama-lama. Waduh, kesempatan gue nih nyatet contekan. Tapi ini bener kagak ya bocoran soal dari SMP sebelah? Bodoh amatan ah. Mendingan gue catat aja udah semua. Tapi kelamaan kalau semua. Pilihan gandanya aja dah. Buset, ini soal nomor 5 susah amat sih ya. Siapa nama presiden pertama Indonesia? A. Bung Hatta, B. Jenderal Sudirman, C. Insinyur Soekarno, D. Budi Utomo, E. Mamat. Siapa ya kira-kira? Wer, nomor 3 Wer. Iyalah, gua aja tunang-tunang milihnya. Udah lu tunang-tunangin juga. Waktu kalian tinggal 10 menit ya. Selesai nggak selesai harus dikumpulin. Saya keluar sebentar dulu ya. Jangan ada yang berisik, oke? Saya udah selesai Pak. Yaudah, taruh meja saya. Buset, hebat loh, udah selesai duluan. Uk, kasih gue contekan Uk. Enak aja lu, goceng dulu. Buset, halus itu mah. Gue traktir makan lu di kantin sepuas lu. Nih, tapi jangan berisik ya. Oke, thank you. Ising. Gasken. Akhirnya selesai juga ulangan hari ini. Ngapa harus ada ulangan sih ya? Hidup emang harus ada ulangan, Wer, biar greget. Tetap aja nyontek hidup lu. Kenyang juga gua. Thank you ya, Wer, traktirannya. Udah tenang, pokoknya kalau ada lagi kasih tahu gue ya, Uk. Siap, Bos Doer. Tapi ngomong-ngomong, lu dapet contekan dari mana itu? Ada dah. Ntar kalau gue kasih tahu, gue kagak ditraktir lagi sama Doer. Doer, kau, Toing, ikut saya ke ruang BP. Pasti nilai kita paling bagus bertiga ini, makanya dipanggil kita. Udah pasti, Ing. Ntar dikasih penghargaan anak kita. Ayo dah. Ada apa ya Pak? Kita dipanggil. Ini maksudnya apa? Masa kalian bertiga jawabannya sama semua? Udah gitu, salah semua lagi. Kalian sekolah belajar apa main-main? Belajar lah Pak. Masa presiden pertama Indonesia jawabannya Pak Jokowi? Belajar apa kamu? Belajar kompak lah Pak. Bener itu Pak. Iya Pak, pokoknya kalau bener ya bareng-bareng. Kalau salah ya bareng-bareng juga Pak. Udah, pokoknya kalian bertiga saya setrap semua di lapangan. Bahaya kalian, udah nyontek, salah pula. Nyontek yang berpengalaman dong. Jangan asal nyontek. Yah, adalah ok. Gara-gara lu, kaki gua pegel sebelah ini. Nyesel banget gua, udah nraktir lu. Apes, apes. Wah, kakak. Gua kirain lembar soal dari SMP sebelah sama kali yang lembar soal SMP kita. Ternyata beda ya. Wah, kakak. Wah, kakak. Sial diangkalan bener dah emang kau. Kakak. Emang biang kusut lu, Uk, dari zaman SMP. Ya, namanya juga orang usaha. Gimana aja biar ulangan kelar duluan. Wah, kakak. Lah, tumben banget lu, kumpul banget kayak lagi di gedung DPR. Pengangguran Maden, emang sukanya kumpul-kumpul kagak jelas. Menghayal dah, main tinggi-tinggian. Yang penting kagak kumpul kebongan. Emang lu pada kagak dagang emang, Mang? Sedih udah kalau gua ceritain, Wer. Buset, sedih ngapa sih emang? Sedih udah. Pokoknya kalau gua ceritain ibu-ibu seantero dunia nangis, Wer. Buset, kayak film Indosiar ya. BTW, lu lagi pada ngapain ini? Kumpul-kumpul tapi nggak ngebul. Sini gua bakar rambut lu, Mang, biar ngebul. Kita lagi cerita masa-masa sekolah kita dulu, Mang. Lah, sekolah pada kagak lulus aja diceritain lu. Apa perlu gua ceritain masa-masa sekolah kita dulu, Lai? Yaelah, emang lu pernah sekolah apa? Lu kan lahir langsung tua, Mang. Buset, dia ngeramein kita, Lai. Kasih paham, Den. Asal lu tahu ya, walaupun gua sekolah kagak lulus, tapi gua jadi pentolan di sekolahan gua. Semua pada tunduk sama gua, termasuk ibu-ibu kantin. Kasih paham, Den, biar dia paham seberapa pentolannya kita dulu di sekolahan. Kagak percaya gua. Buset dah, kagak percaya dia lah. Ceritain, Den, biar sejarah yang bicara. Oke, jadi begini ceritanya. Buset dah, lama amat tuh lay, tibang malakin bocah doang. Apa perlu gue yang turun kaki nih? Sorry, Den, lama. Tadi ada anak yang lawan. Dapat berapa itu? Cuma dapat goceng, Den. Buset deh, kurang lah. Masa cuma goceng? Ada satu orang yang belum ngasih, Den. Siapa orang lain? Si Umar. Si Umar yang anak baru itu? Iya, Den. Buset, sialan tuh Umar. Belum tahu godan kali dia. Emang lu nggak maksa, Lai? Gue udah paksa, Den. Tapi dia ngotot kagak mau ngasih. Terpaksa, gue yang turun kaki nih, Mas. Ayo kita samperin. Umar, berani-berani ya lu nggak mau ngasih duit. Udah bosan sekolah di sini lu? Lah, duit saya buat jajan doang ini. Kalau saya kasih abang, habis duit saya ntar. Umar, lu dengerin ya. Setiap hari Senin, semua murid harus setoran sama gua, kecuali wanita. Kalau kagak ada yang ngasih setoran ke gua, tanggung sendiri akibatnya. Kalau saya nggak ngasih, abang mau apa yo? Buset, nantangin gua lu. Lu tahu nggak ngapa kapal Titanic tenggelam? Tahu lah, emang apa bang? Gua yang nenggelamin. Udah sini, kasih duit lu ke gua. Kagak abang, saya buat jajan ini. Buset, bener-bener nantangin lu ya. Eksekusi lah. Siap bos. Rasakan ini, rasakan itu, rasakan ini, rasakan itu. Mampus lu mampus, rasa ini pukulan tanpa ampun. Ampun bang, ampun, ampun, ya ampun ya. Makanya jangan coba-coba macam lu sama Goden. Sekolah ini gue yang nguasain. Besok kalau lu kagak ngasih lagi, gue pastiin lu udah pindah alam. Awas gue aduin lu sama kepala sekolah. Lu kira gue takut? Baru kepala sekolah, kepalanya kepala sekolah, gue kagak takut. Ayo cabut lagi. Buset dah, hebat juga mang lu. Bisa jadi pentolan di sekolahan. Ya namanya juga terpaksa ing. Lantaran gue kagak punya duit, jadi gue malakin bocah di sekolah buat jajan. Iya ing, tapi tanpa gua Goden kagak bisa apa-apa dia. Kan gua yang tukang minta-mintain. Kalau ada bocah yang ngelawan, gua yang eksekusi. Tapi tetap gua yang punya kuasa. Terus lu ngapa bisa kagak lulus sekolah mang? Jadi begini wer ceritanya. Kalian mau jadi jagoan di sini? Sudah saya bilang jangan ada keributan di sekolah ini. Apalagi pukul-pukulan. Mau jadi apa kalian? Mau jadi orang pak. Masa jadi medi? Kalau saya mau jadi ondel-ondel pak, biar serem. Kalian pikir saya bercanda? Saya serius tahu. Serius-serius amat pak. Iya pak, hidup mah jangan serius-serius, ntar cepet tua pak. Bener-bener gak bisa dikasih tahu kalian. Kalian sadar gak sih? Kalian habis mukulin anak baru. Oh si Umar pak. Lagian dia kagak ngasih kita duit pak. Ya udah, terpaksa kita eksekusi. Kalian tahu nggak Umar itu siapa? Kagak tahu pak. Dan saya juga gak mau tahu. Yang saya tahu Umar Bakri lagunya Iwan Fals. Iya pak, yang lagunya begini. Wah Umar waktu kunjung pacar, wah Umar cari-cari pacar. Apa-apaan kalian? Asal kalian tahu ya, Umar itu anak saya. Dia baru pindah sekolah. Bisa-bisanya kalian mukulin anak saya. Hah? Gawat lah. Mimpi apa gua semalam dan mukulin anak kepala sekolah? Saya kagak mukulin Umar pak. Tapi Umar yang minta pukulin. Gak usah banyak alasan. Mulai sekarang kalian gak usah sekolah di sini. Kalian dikeluarkan dari sekolah ini. Tapi pak, gak pakai tapi-tapian. Kalian ini dikeluarkan dari sekolah ini. Titik. Semua gara-gara Umar. Awas lu Umar, gue tanggain lo. Jadi begitu alasannya kenapa gua gagal lulus sekolah. Kagak. Lagian lu anak kepala sekolah dipukulin. Siapa yang tahu kalau Umar anaknya kepala sekolah? Sampai sekarang masih dendam gua sama Umar. Emang lu mau apain tuh Umar? Mau gua sekolahin ing. Kalau gua dulu kagak berteman sama Goden, mungkin gua bisa sekolah sampai lulus kali ini ya. Kalau nggak berteman sama gua, kagak jajan lu sekolah lay. Lu kan sekolah bawa nyawa doang. Iya juga sih. Udah yuk kita balik lay. Udah sore. Ayam gua belum gua kandangin ono. Ayo dah. Ya, kagak nyangka botak-botak begitu pernah jadi pentolan di sekolahan. Mamang gua gitu loh. Lah, kagak nyadar gua. Gorengan sama rokok pada habis ing. Buset dah, lah iya ini. Yah, dialah kehipnotis kita. Biasa pala besi. Malan baru ngisep sebiatang gua. Sama ing, gua juga baru ngisep atu batang. Udah habis aja. Kagak. Emang agak ada yang beres sudah lu pada. Tukang tipu kena hipnotis. Gak.